approach your throne this morning with reverence in our hearts and gratitude and joy, O God, that we are here. And while we are still here in the flesh, we do everything that we can to glorify your name, to do your will, because that's what we are put in this flesh for. And after we have done the will of God, thy will, we receive the promise. And we are waiting for that glorious promise that is promised us in this hour, that great rapture, that change of the body, for the dead to rise up out of the ground and we see them. We are waiting for that, knowing it shall be done because it's a word that you promised. We surrender ourselves to thee this morning and ask, O God, that you be with us, that you prepare our hearts, that we might receive thy word. We may open the scriptures, O God, but unless you come in and reveal the context of what it is that we read, we cannot understand a thing. Therefore, I ask, O God, that you open the word unto each one and give unto each one as they have need. I commit all things into your hands through the blessed name of Jesus Christ. Amen. Okay. We have a visitor. We can sit and uh, welcome our. We have uh, Sister Sharon. Okay, tabachitemba mashina yonse. But we welcome you in the name of Jesus Christ. Amen. Okay, let's stand and read the word. Isaiah 40, verse 9. Isaiah chapter 40, verses 9. O Zion, that bringest good tidings, get thee up into the high mountain. O Jerusalem, that bringest good tidings, lift up thy voice with strength. Lift it up, be not afraid. Say unto the cities of Judah, Behold your God. The Lord that blesses the reading of his word. You may be seated. Isaiah 40, verse 9. Obewa umusapwira ziona mambo awama ukanjire pa mtumba walepa obewa umusapwira Yerusalemu mambo awama usansule jiwi jobe Jisan- jisansule kechi uchinene yambire miji ya bena Yuda amba tarai lesa wenuwe okay All right, so I greet you in the name of Jesus Christ. I'm interested in the words, Behold your God. Eh, Chikankala. Mm? Behold, Mona. Moneni. Lesa wenu. Uyu. Huh? Lesa. Uyu. Okay? That's, that's the hour that we are living in. That is the hour that we are living in. It's the hour of the presence of God Himself. Enshita twikelemo ukubapo kwa kwa Lesa umwine. Eh? The stars have faded from the scene. Hmm? Mukuboko kwakwe. Mwamona mu Revelation mulya, there were seven stars in his right hand. Seven stars. Eh? Na tubanga banga tonse turabeka. They have a light that they shine. In the time when they are there, they are shining a light. Tulesanika ulubuuto no lubuuto, intanda yonse isanika lubuuto lwine lulefuma ku lubuuto lukalamba. Okay? Ilyo ulubuuto lukalamba lwamoneka, according to us here on the earth, akasuba akene nga kafuma, ninshi intanda shonse shaleka ukumoneka. Epo shili tashifuminepo. Nomba ulubuuto lwa kasuba lwacishamo ukucila intanda yonse. And every star fades when this great light begins to shine. Okay? That's right. Jesus said of John, Yesu lwalanda pali Yohani, alandile ati Yohani ali lubuuto, na pakashita kanono mwalyendeleko mu lubuuto lwakwe. Yohani ali lubuuto, eh? Alesonta ku lubuuto lukalamba, nelyo ulubuuto lwine ulukalamba lwaishileyamba ukubomba, lulya ulubuuto ulunono lufwile lwashima. Eco Yohani alandile ati afwile nomba akule, afwile nomba ateke, ine nomba afwile nachita shani, naselapo. He must increase, now I must decrease, because the light itself is come. We've had the light of the stars. Through the seven church ages, you've had the light of the stars. The first church, the second, third, pakana ku last. Ulutanda lwa kulekelesha nalo lwasanika. To bring in the real light. The big light. Ulubuuto lwine olukalamba, Lesa mwine, ukubapo kwa kwa Lesa mwine, not the star, God himself. Okay? You've got to look at the message like that. Huh? You've got to look at the message like that. Ngata ulebelenge mbila neyo noko kwiluka kwa msango, so you will miss why God sent a prophet. You will miss it. Oh, so kasasema isero chaba shairo chapwe fine, then there's nothing that happened. You get confused. You will be blinded. If there was a prophet, then God was there. Lesa umwine. Yes. Huh? The seventh church age messenger, Brother Branham said, he doesn't have any kind of a mystery, but he ties up all the loose ends. Huh? No kusokolola nomba leso mwine. Yes. Huh? Echo lesa talamufumyapo. Ilyo lesa talamusendapo. Alilandila chalimu. Huh? Right? In the invisible union of the heavenly bridegroom and the earthly bride, that messenger is here now. Huh? Ulubuto, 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 intanda, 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 intanda. Intanda ya kulekelesha. Eya sokolola nomba ulyo mukalamba. Uwa kulekelesha ulya babantu balya. The last one, the last of the stars is the one standing closest. Ngata ulebelenge mbilefe, you will miss it. You've got to understand, as John the Baptist was sent to forerun the first coming of the Messiah, the angel told him, your message, huh, will introduce Jesus Christ to the world. Jesus Christ. Mufwile mwamumona pantu esa talaisa. Eh? Mupashi mwamona ilyo tamulamona umubili. I keep hitting that so people can understand. I keep saying that. You've got to see the spirit before you see the flesh. If you don't see the spirit, you will not see the flesh. Pantu ukumumona ifyaba, ufwile wamumona ufwaba. Lesa mupashi. Eh? Yes. Jesus, the great prophet. Don't ever forget that Jesus was a prophet. The God prophet. Don't ever forget that. He kept saying, "Teinendechta, teinendechta, teinendechta." What? He wanted the people to see there is something else. Pali umbi uli apa. E mulemona umubili. Nomba uyu mubili teulecita ifi. Uyu mubili tewingabusha umuntu ufwile mu nshinshi pa nshiku 4. This flesh cannot raise Lazarus, who was dead 4 days in the grave. There is something else here. You understand? That's what Jesus kept on saying. It's my Father. It's my Father who dwelleth in me. He is the one that is doing the works. Huh? Finshi aleeba Israel? Aleeba Israel, moneni Lesa wenu uyu. E mulemona umubili eulipo, nomba Lesa afiseme fye. But behold your God. Ulya Lesa bakasesema balelandapo. The one they kept pointing to, that he will come, he will come, he will come, he will come. E uyu. Eh? E uyu. E uyu ndemisokolwela. E uyu ndemilanga. That's what Jesus kept on doing. Aleifumyamo mu nshila. Moneni ifi. Moneni ifi. Eh? Bamona kuti ni mpofu yamona. Eh? The widow, her son was raised back to life. Umwana wa kwa Jairus abuka ku bafu. Mpaka n'omuntu wabolele n'abola n'okubola mu nshinshi. Raised from the dead. Huh? That wasn't a man doing that. That wasn't a man. Jesus never did one miracle. That's what Brother Branham said. He never did one miracle. Huh? Tapalipo ichinjelengwe chili chonse, tapalipo chipapusho chili chonse echo alandira ati nebo ndechita. No. He said, "It's my Father. It's God doing it." Huh? Elo nga ni Lesa ulecita, ilukeni ati ubufumu bwa kwa Lesa nabwisa pakati kenu. Recognize that the kingdom of God has come among you. Not in heaven. The kingdom of God is among men. Emu chalo lili. No. Yes. Amenshi lilya kwaishile chipupu and he's sleeping. "Lord, we will die. Wake up, twalafwa, twalafwa." And they shook him awake and said, "Why, you of little faith, Nishi?" Hey, he stood up and said, "Peace, be still." Eh? Na mavimbi na menshi fyonse fyatalala. It wasn't the man doing that. That was God in him. Lesa umwine, Lesa ushimoneka, Lesa uli mupashi. Okay? So when we say he is here, you are looking for the flesh. No. You see him first. Ilyo tamulamona umubili. Eh? Ilyo tamulamona umwana wa mpanga, you will see him first. Ulya walebomba mu mwana wa mpanga. Okay? Pantu Lesa teti afwe. The lamb died. God can't die. Huh? When Brother Branham was talking about that when he spoke about it in Melchizedek, he says Jesus died. This man cannot die. Jesus gave his life. Huh? This man can't. He is life. Teti afwe. Okay? You are looking at God. Eh? Nga mwamona Lesa, elo mwamona no mubili. Yeah? You've got to start looking at things like that. Yes. Pantu Yesu lwalelanda landa teine ndechita ni batata bali baikala muli ine. Teine ndechita ni batata baikala muli ine. Bonse bo batata bampera shaka lufyepo nangu umo. Huh? The Father, He lives in me. Huh? When he was speaking to that woman at the well, he says, God is spirit. Na bonse abamushinshimuna bamushinshimwina mu mupashi na mu cine. Lesa mupashi. Lesa te mubili, Lesa mupashi. N'oyu mupashi ubombela mu mubili. Twapitapo apo. Okay? You must understand that. God is spirit. So nga twalanda ati umupashi wa mushilo, tulelanda pali Lesa umwine. Eh? Tulelanda pali Lesa umwine. Nshilelanda pa kantinti, akantinti, cila umo na umo, cila umo na umo akwata. Eh? Walikwata umupashi wa kwa Lesa pantu uli mwana wa kwa Lesa. Eh? No mwana onse akwata ubumi bwa bawishi. Eh? Umwana onse akwata ubumi bwa bawishi. Eco abana ba kwa Lesa bonse bakwatile ubumi bwa kwa Lesa. Eh? That doesn't make them gods. That doesn't make them God. It doesn't make them Elohim. Eh? Lesa mwine. Eh? Lesa aba efyo aba. Yes. Lesa mupashi. Huh? And when you look at the Bible, you are looking at the dealing of God throughout. Lesa umu, Lesa umu, Lesa muli Joseph, Lesa euyu wamoneke kuli Abraham, euyu Lesa tumwene mwibala lya Eden, eulya Lesa aishile, ulya waishile mukubapingula. Huh? Eulya Lesa omupashi, the Holy Ghost that was in the Garden of Eden. The Holy Ghost that created the heavens and the earth. Eh? Uwabikile Adam na Eva mwibala. Eulya wino mupashi wa mushilo waishile. Ilyo Adam na Eva balufyenye fintu. Eh? Na Adamu alishiba cho. Baisa bamwine. Afisama. Huh? Te mubili waishile. Huh? You understand? It was not the flesh. It was the spirit. God who is spirit. The Holy Ghost. Ewaishile mwibala. Huh? Nga paba bakulanda mwibala mulya lilya Lesa nga twalilanda ati mona Lesa obyoyo. Aisa mukukupingula bantu walufyanya. Mona Lesa obe euya aisa mwibala mukukupingula. And it was God. God. Paranish na Yesu talafyalo. Okay? I'm talking about a man. It was God standing there and passing judgment. Nishu wachitrefi awe mwana kashimwa mpere ewa chirenga tinchite soso nga iwo nishu wachitrefi awe nichi chinama echa chimberereka. Eh? Amba nokupela judgment. Because you've done this, the ground is cursed for your sake. Mushili ufwile fye wacita ifi nomba tawakulakumfwila mwakulalwa nawo pakwati ufumyemo ifyakulya mufwile mwalwa nga walima amataba mwalamena na fimbi fyakwati fikucushe fwile panono waya mukusekwila panono waya mukusekwila. Mwesha ukubikamo ma weed killer, you still cause another problem. You cause another problem because the ground was cursed because of what you've done, Adam, huh? Nayo we mwanakashi ifyalingile fye kuba simple nomba fyakulakalipa fyakulaisa n'obukali pakupaapa pakuleta omwana fyakulaisa n'obukali. It's a curse pali ifyo fo wacita, eh? Na iwe we wacimubeleleka ukufuma lelo ifyo wiminine ng'omuntu ifyo umoneka ng'omuntu wapalisha omuntu watipwa walamba ukulaenda panshi nokulya olukungu inshiku shobe shonse, eh? Chinama echaiminine ng'omuntu chachilechinja panono panono generation to generation mpaka chaba chintu chilekulika panshi. It was God standing there passing judgments. Okay, that's right. That is the same God who appeared to Abraham. Lesa umo wine ulya wine, eh? Tubwerera muli fimo fine, but we must understand this. You are looking at him who is spirit. Okay, that's the same God who appeared to Abraham, eh? Eulya lyonse walemweba nebo Lesa niwakufumishe kumpanga yabawiso na banoko nebo Lesa niwamonekere kulya newakumonekere kulya noko bati fuma omu nkakulanga okokaya nempanga eyo yonse ninkupeela, eh? Elesa umo wine ulya elesa umo wine wambile okumonekera ku beshikulu bakwa nani bonse abene Jacob. And that's why they would say the God of Abraham, Isaac and Jacob, huh? Nero Lesa amoneka ku Jacob, he says, "I am the God of your fathers. I am the God of Abraham." Alepela ukwafumine. You are looking at the same one. Bali abene balifwa nomba mulemona Lesa wabo balya bali abalipo pesonde bananamulekeleko kulya balifwa balishikwa nomba mulemona Lesa wabo, eh? Uwabalengele okuba ifyo bali, eh? Uwabapalile uwacitile ifisungusho mu bumi bwabo. I am the God of Abraham, Isaac and Jacob, and it continues just like that mpaka na lelo. The same one, the same one, the same one, huh? Sure. Mufwile mwamupeera ekifulo kyakwe pum. Oh, Lesa tulemuna oh, uyu Lesa so uyu wamonekeko uyu wali mwibala lya Eden uyu wine uyu washile walelanda na Abraham uyu washile monekera kuli Jacob. Yes. And Jacob, when talking to his sons, he would say, "God Almighty, Almighty God appeared to me at Luz when I was so and so. Lesa wamaka yonse ewamonekere kuli ine." Huh? That's what he says. Almighty God. Huh? Lesa wamaka yonse ewamonekere kuli Abraham. Aisokolo kuwa Abraham, I am Almighty God. Ninebo Lesa wamaka yonse. Eh, nokubula omuntu mukote nokumubwesha kukaicha na kabili Lesa wamaka yonse kubula omuntu mukote nembuto yalyuma mukati chimuti chakwa chali bonsa tapali. There is no way in the world for you to ever bear a child. Omukashi obe monse amatubes fyalyuma 30. Then he turned them back because he is Almighty God. If you start looking at him like that, your problems start becoming small. Praise the Lord. Nga wamba ukumumona ifyo Lesa wa maka yonse, ehe, Lesa wa maka yonse e uyo alemonekela kuli bakasesema. Abraham ali ni kasesema, Joseph was a prophet. Huh? It was God Almighty. Lesa umo wine. Oh, e uyu lilya Isaiah amwene, eh, Isaiah amwene ati, nali, I saw the Lord high and lifted up, seated upon a throne. Te muntu, he was looking at the Spirit. Filya fine mu Revelation chaba pali week pali umo wapala umuntu wikele pa chipuna. With a rainbow above his head. You're looking at the representation of God as the Holy Ghost. Muimonekele ya muntu, not in empapa. Without flesh, it is a spirit seated upon the throne. That's the same one that Isaiah saw. I saw the Lord seated upon his throne, high and lifted up. Ezekiel na ena mwene imwine uwapala umuntu naikala pa chipuna. Okay? Ulya wine wa mwene wapala umuntu waikele pa chipuna e ulya wine Yohani Kabatisha amwene ilyo alandile ati naisamona umungulu waisuka no mupashi wa mushilo, amwene ulya wine waikele pa chipuna aika nokwisa ingila mu mwana wakwe. This is my son, I'm pleased to dwell in him. This is my son. Huh? Yohani Kabatisha amuna omulu waisuka neshiwi likalamba, amuna nomupashi wa mushilo represented as a dove, but it was that same one, that same one ulya wine aishile mwibala lya Eden, e ulya wine waikile kufuma ku mulu aisa mukwikala mu mwana wakwe Yesu. Huh? And man and God became one. You understand? Yes. Lesa aika ukufuma mu mulu. Look, if Isaiah was standing there, what would he have said? Ezekiel ngepo ali palya alemona fo Yohani alemona, Ezekiel ngalandile shani? Eulya namwene, eulya namwene ho, eulya namwene pachipuna, eulya aikila, eulya aingila mu muntu uyo. That's what they would have said. Huh? Uliona mwene pachipuna ulanalemweba umunu fyalembwa, eulya aikila, eulya aikila mu muntu uyo. Wisomu ulya balebatishapo, uyo balebatishapo ulya Leso uyo aikila, uyo aingira muli uyo. That's what was happening there. But it was so simple, only one prophet saw that happening. Huh? Ni umofe tapali umbi wa ufwile eshiwi, tapali umbi wa mwene umulu wa isuka. Huh? But look how big it was. Mpaka Yohani Kabatisha alanda ati nalisa mono umulu wa isuka, the whole of heaven. Apa ikala Leso mwine namona chibi cha isuka, na Leso mwine namona ikila, aikila Leso mwine kabumba wa mulu ne chalo, Almighty God aikila, aingira mu muntu uyo. This is my beloved son, I'm pleased in him. Huh? Mwana wanje uyu mutemwikwa. All right? The same God. And Abraham would have said, Hey, ulya Jacob nganje, hey, ulya nalimi what? God Almighty appeared to me. Hey, ulya namwene. Ulya namwene pamulu ya mutanto. Pano uli omutanto namwene, uli omutanto namwene ati, nimbono omutanto nawe ikatana ku mulu. Na bamalaika balenina n'okwikila. Bamalaika balenina n'okwikila. Ero wamona sikulu ayimirire pamulu wa mutanto. Epo ayimirire pamulu wa mutanto. I am the God of your fathers. He says, that is the God I saw. Ewe yaingira mulya. Behold your God. Behold your God. Ali kwisa uyo mu muntu uyo. Eh? That's what Jesus was waiting for all of his life. Evo Yesu alelolela. Eh? Oh, nabapwisha umwangashi tapali finshi mulefwaya kuli ine inshita yandi tailafika. Ah, woman, what would you have me do? My time has not yet come. What are you waiting for? My ministry has not yet started. Finshi ulelolela ilyo ulya akafuma mu mulu no kwisa ikala muli ine. Then my time has come. You understand? Can you see it? Can you see him? I saw heavens open. I saw heavens open. Huh? No mupashi wa mushilo waika. Lesa uli mupashi. Aisa aisa ingira. Aikala. He indwelt the Lord Jesus. Eh? Ofo Petero alandile ati Yesu Kristu umuntu uwashininkishiwe na Lesa pakati kenu, uwasubilwe no mupashi wa mushilo, uwaleenda pakati kenu alecita ifisuma, ukubusha abafwa no kupepelela abalwele, ulya mwabulile mwaipaya. Huh? When did that happen? When God came from the heavens and indwelt his son Jesus. Hmm? Ico Bible ilanda ati elo Yesu aisasenda mu matololo atungululwa no mupashi nomba aya mu matololo kuya mu kutunkwa nomba kuciwa. Eh? Lesa umwine aisa na ciwa amoneka uwakwisa nomba mukumutunka mu mubili. You understand? That's exactly right. Right. Lesa baba umu. E ulya Lesa alelila alila alefwa pa musalaba, mwe Lesa, mwe Lesa. My God, my God, why hast thou forsaken me? Why have you forsaken me? Huh? Mwe baishilekala muli ine namuntaluka namunsha ndefwa neka. Mwe Lesa muli kwisa? Mwe Lesa mwe bali muli ine, where are you? Because God left him in the garden. God left him in the garden. Eh. Aleya aletuntula kuna nkulya na nasenda omusalaba aleyamba okufwa. God left him. He was dying as a man, crying for his God. Huh? Alepepela kuli Lesa, kaye Lesa kaese esa mupususha. My God, my God, why have you forsaken me? Ni Lesa nshalililila. Lwawe ni Lesa mwachimona mwibala. Lwawe ni Lesa wamuneke kuli Abraham. Lwawe ni Lesa amuneke kuli bakasesema. That same God, that same God is what appeared to John the Baptist and told him, uokamona ifina ifi fyachitika e ulya wine eyo kabatisha no mupashi wa mushilo no mulilo. He shall baptize with the Holy Ghost and with fire. Eh? Ninshi Lesa ali muli ena. Okay? E ulya aishile mutaluka Yesu. Elo Yesu alila, my Father. Huh? My God, my God, why hast thou forsaken me? Yes. Father, forgive them. They know not what they do. You understand? No kufwa afwa. Ulya wine Lesa wali muli ena, e Lesa aishile mushumusha kubafwa. Huh? And Paul said, God who brought again from the dead our Lord Jesus. God. Huh? Who on the day of Pentecost, baumfwe chimwela ngefi nefi, and then they saw him. Who? The same one. Not umbi. The same one. Lesa uli mupashi. Eulya waishile. Chimulilo chimo chine. Eh? Ulya wine aishile muli Yesu Kristu. He is the same one who came as the Holy Ghost. Efyo abebele ati, "Nkesa na kabili, nkesa na kabili muli uyu musango, nkesa na kabili muli uyu mumonekele." The same God appeared, elo abapela ubumi. Cila umo na umo, cila umo na bonse abali mu mulu mulya in that upper room, the 120, they all received the Holy Ghost. Lesa aisa bapela cila umo na umo ubumi bwakwe. Lesa umo wine, ulya wine e ulya amonekele kuli Paulo on his way to Damascus. You are looking at the same God. E ulya wine Lesa mwibala ya Edeni. It's the same God, but now he declares what his name is. Ilyo amonekele kuli Paulo, nomba elo alanda ishina lyakwe: "Nine Yesu." "I'm Jesus who you are persecuting." The same God, eh? Nga walubanapo, wamonapo fimbi, ninshi taulefilolekesha bwino bwino, ninshi taulefilolekesha bwino bwino. You are looking at the same God, the same Jesus, eh? All right, that's right. So you can see this God and you can see the Lamb. You can see this God and you can see the Lamb, eh? The Lamb seated on the throne, alepapatirako pa chipuna chakupapatirako, eh? Alepapatirako mpaka bonse baingila pa chipuna chakupapatirako, alepapatirako mpaka bonse baingila, eh? Bulya ubushiku lilya ulya umoneka nga omuntu waikele pa chipuna palya na n'omukola pa mulu wa mutwe, the time he came down from that throne and came on the earth, huh? And the Lamb sat on his father's throne. He left the mercy seat. He left the mercy seat. Chipuna ninshi naima pa chipuna chakupapatirako, aima pa chipuna chakupapatirako. Oso uluse takuli, uluse luli mu chebo chakwa Lesa, uluse luli mu mbila iyo Lesa atentemwike nayo. Nga wakana eyo mbila, wakana oluse lwakwa Lesa, there is no blood for you. Amen. No, me, I'm the blood of Jesus, the blood of Jesus. The blood agrees with the word. The blood agrees with the word. Ekyo Mose liri akitiri ati abelenga mu kitabo, ababerengera abantu all the things that God said, and the people said, "Amen." Fyo fine Mose walandefo chibe panuma yakubelenga ekyebo. Ero noma Mose aisabula n'omulopa, ero akana pa bantu, akana na pa kyebo, so that you are bound with the same blood that is bound, that have sprinkled on the word. So the blood and the word agree. Tetukwatya omulopa wakana ekyebo, bufi. Amen. Umulopa ukayampususha n'obuchende bobe, awe ikyebo kyalanda atufuma mu buchende bobe. Ukusuminishanya n'ekyebo emulopa wine. Yes, you can't have the blood minus the word. The blood agrees with the word. It's a covenant. Ikyebo kyakwa Lesa kyalanda efi nefi nefi nefi, elo omulopa wasalishapo nomba omulopa wasuminishanya n'ekyebo, so that now it is binding. He has left the mercy seat. He's on his father's throne. Nomba nomba nawe ukwata ekyebo, ikyebo kyakwa Lesa, eluse lwakwa Lesa. You've got the word. That's the grace of God. If you turn down the word, you are turning down the grace of God. Uluse lwakwa Lesa, kyebo kyakwa Lesa kyabinwa kuli iwe. Fuma mu buchende bobe, fuma mu bulalelale bobe, fuma muli buchakolwa bobe, fuma mu bufi bobe, fuma muli bukabolala bobe, fuma eluse lwakwa Lesa. Nga wakana efyo, wakana oluse, there is no blood for you. You've turned down the blood of the covenant. That's why it's called the blood of the covenant. Oh, ichipangano nichi nomulopa washininkisha chachita uyu mulopa. No, me, I believe the blood of Jesus, me, the blood of Jesus, the blood of Jesus, and you turn down the word? Huh? The grace of God is the word. Oh, not if twalebatisha, oh, tatwaishibe. Ifo twalemona balesa batatu, oh, awe tefyo. Your ignorance, that's what kept him on the throne. Your ignorance is what kept him on the throne of grace. That's what kept him on the mediatorial seat. Because of the ignorance of the church. Eco aikalile pa cipuna alepapata, tata tabeshibe, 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 tabeshibe. Ilyo icine caishile, there's no more need. Because the truth has come. Nga bakana icine, there's no blood for them. Huh? Alepapata mu nshita balebatisha mu nshita ya tata na mwana na mutakatifu tabaishibe. So the blood was there because they were ignorant. Huh? When at the end the prophet comes with the correct way of baptism, elo mulefu okutwalirira n'olubatisho lwa mungulu, there is no blood for you. Because the truth has come and you've refused. You are no longer ignorant. Nomba nawishibe icine, elo wakana. There is no blood for you. That's Hebrews 6. That's Hebrews 6. Icine, wapita pa cine, wakana icine. You count the blood of the covenant an unclean thing. That's right. Okay? All right, I got carried away there. But you understand what I'm trying to say. Hmm? He was on that throne until. Alishibe chini oyo. Why stop lapapatira? Naishibe chini. From there on, you face the consequences. From there on, you face the consequences. In the time of Luther, they didn't know any better. Ilyo bafumine Luther aishile bafumine n'olubatisho lwali n'olwa Tata na Mwana Mutakatifu. Wesley bali n'olubatisho lumwe lwini. Yes. When the true baptism is brought back, now this is the name of that God has revealed. The Father, the name of the Father is what He gave the Son. This is the Father's name. You must be baptized in the name of Jesus Christ. At Awe, there's no blood for you. Lesa umo wakwete omwana abo balesa batatu. There's no blood for you because you know the truth and now you can't take the truth. That's it. All right? So here is the same God that you're looking at. Aisa monekera kuli Paulo. That's right. The same God. The same God. Kwambira kuntendekelo. Ewe mule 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 muna lesa umoyi. Oh, ewe lesa ali umu ewe lesa ali muli Yesu Kristo. The Father of our Lord Jesus Christ. This is the God of our Lord Jesus Christ. Echo Paulo lyosalira that blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Echo Paul alandira ati fyonse filewikwa panshi ya makasa ya mwana na pampera uyo uwo babikile fyonse fyonse panshi ya makasa yakwe na omwine akesanakila kuli ulya uwo mubikile fyonse panshi ya makasa yakwe. Huh? Because the head of the woman is the man. The head of the man is Christ. And the head of Christ is God. Amen. That's right. Pampela lesa aba onse muli fyonse. Na pampela mu New Jerusalem mulemo n'omwana wa mpanga naikala pachipuna nentumba ya muliro pamuto wako pamulo. Na bonse bana bwingana bashunguluka echipuna. Nokuya kunse na kunse na bali kunse yankanda. It goes on and on and on. Okay? Who are you looking at? Ulya wine ulya mulemona pamutwe ya mwana wa mpanga. That is the God that you've been seeing all throughout the Bible. Aile isokolola fye, aile isokolola fye, pakaisa isokolola mwishina ya kulubula. He revealed himself, I am Jesus, Jehovah Savior. I am Redeemer. Eh? So let me close. All right? The stars in the hands of Jesus. They were all of them reflecting that one. They were all of them reflecting that one. The church had to come back to the beginning. Eh? Nolukuta okubwerera ku ntendekelo bantu bakwa Lesa mu cheni chakwa Lesa omwine efyo Lesa alefwaya okuchita kubonekela kwisa pakati k'abaana bakwe eh? Pakuba ati ena eminine n'abaana bakwe. That was the ministry of Elijah. Eyali ministry yakwa Malachi 4 to bring a restoration. Are we restored, brothers and sisters? Are we restored? If we are restored, then we are back in the presence of God. Eh? Twabwerera nakabiri mu cheni chakwa Lesa, twabwerera nakabiri mu cheni cha ntumba ya muliro, twabwerera nakabiri mu cheni chakwa Lesa ulya wine atutamfishe mwibara lya Edeni, eh? Ulya wine atutamfishe be, huh? You are unholy because you've done this. Nga waesha okumupalama wafwa iwe, nga waesha okumupalama wafwa kano pasumwe omulopa somewhere. You can't come close. Eh? Pampela uyo Lesa ewamoneka pakuba ati kuti mwayimirira mu cheni chakwe. Brother Branham says it was death. It was death to come near the pillar of fire. Eh? That time yali nimfwa ukupalama, nomba nimfwa ukwikala kunse. Eh? That was the ministry of William Branham. That was it. I don't know what people are looking for. Eh? If Brother Branham said the seventh seal brings him back to the earth, that was it. Ulutanda lwalenga chine lubali nomba panuma ya lutanda lwalenga chine lubali Leso mwine amonekela chapwa Leso mwine ewa amonekela ewa yambo kubomba. Yes, God himself. Eh? And before Brother Branham went, he says, behold your God. Amen. Behold your God. Lesa wisa ulyaikile mu Revelation 10. Huh? I saw another mighty angel come down from heaven. Huh? With his face like the sun, a rainbow above his head, and that's Christ. Eule wine aikele pachipuna. Eule wine Isaiah mwene. Eule wine Ezekiel mwene. Eule wine aishile mwibala ukwisa mukupela ubupingushi. Ewaikile, ewaika, the same judge. Na nomba line achili alepingula. This word is a judging word. This word is a judging word. Ilyo aikile ne chichevo balipingulwa bonse abachikene, balipingulwa bonse abachikana. It's a judging word. Filafini aikile apingula Adam na Eva ne chinama mwibala ne lilini olyo aikila aikila no upingushi. The same judge, and this word judges you. It's not Brother Rob I'm judging you. It's not Brother Branham judging you. It's the word judging you. You that know the truth and you turned it down, you are judged. Leso mwini opwali kapingula. Eh? Na standard yakwe. And we know what the standard is. His standard is the word. That's right. Huh? Eulya lesaikire. Huh? The one that saw John, the one that John saw seated upon a throne. Huh? Like the Son of Man. That's the one who came down. That's the one that appeared to William Branham. Leso mwine, not another star. God himself. That's the seventh seal. I don't care what anybody tells you. That's the seventh seal. God Himself came down. That's the seventh seal. Panuma ya ntanda shonse cine lubali tufwile twamona umwine umwine uwalebatuma tufwile twamona umwine eco kuntendekelo kwali ni kasesema na kumpela kufwile kwaba kasesema pantu ni Lesa tulemona God Himself. You understand? That's right. At the end of this message, behold your God. Huh? Pampela yambirei. At the end of William Branham's ministry, behold your God. Behold your God. Look away to Jesus. Because the message has brought him down. The message has brought him down. He is here. Huh? Mwaumfwa? Uyu wine eo tuli pakumona ngabwerera mu mubiri ulya. You understand? Exactly right. He will incarnate himself in that Lamb of God. Yes, like he did in the time of... That's the same one. That's the same one. You are not looking at a different person. That's why the prophet would always say, Ninani waikata, ninani waikata, ine ndi muntu fete, waikata ine, waikata ena, waikata ena, waikata ena. Oh, they didn't merge. Api nukamba nukula, kweba abantu fubule toto. It's not me, it's him. What is he telling you? He is on the earth. He's not in heaven. He is on the earth. That's a difficult thing to get, and you will not get it except you are bright. Teti uchimine echo kalifani webona bwinga. Teti uchimine pantu walabona ati balebula omuntu obalepanga okubalesa. That's what they said about Jesus. But we are looking at God who takes the flesh and uses it. Yes, you are looking at God in the prophet. You are looking at God in Isaiah. You are looking at God in Jesus Christ. That's what you are looking at. We had a repeat of the same thing. You were looking at God doing the same thing. The word of God is sharper than a two-edged sword. Huh? It's a discerner of the thoughts and intents of the heart. Hey, shiba matontonkanya neshanya aya tontonkanya abantu nindiwe brother mule chiteve na wingeshiba matontonkanya ni mutu mwandi muntu tete shiba efe wingeshiba fefe nilesi. Yes, so what are we telling you? It's God in that flesh doing that. Where is God? God on the earth. Lesa pesonde amonekela mumunofu in the body of a man born in sin, shaped in iniquity. Amen. But redeemed by the blood of the Lamb. Huh? Ngatamuchilu ikecho, you will struggle mubumi bobe ukala chula chula fye pantu taukwete echichetekero chakwiluka efyachitika taukwete echichetekero chakwiluka ati ulya waikere pachipuna ulya bamwene ulya Isaya amwene naikala pachipuna ulya Ezekiel amwene naikala pachipuna elesa waika elesa alipesonde mupashite chumu bone, but that doesn't change the fact that he is here. Okay? That's right. It doesn't change that fact. It doesn't change that fact. Ilyo mubomfi wakwa Elisha amwene abalwani n'abo abashinguluka alila twalafa talafa oli akasesema aishile pepa bati mwelesa mwisuleni ameso abali naifwe bengi kuchila naba mwelesa mwisuleni ameso elo lesa aisa mwisula ameso elo amona ati n'abashungulukwa n'abamalaika amakeleta ya mulilo fulu fulu teryo fyaishilepo fyali. He just couldn't see it. But those things were there. Eh. Teti uchimone but epo chili. Uyu Lesa balelanda teti umone n'amenso aya but epo ali. Ali kali pe sonde. Pali chile chipuna aikele. The Lamb of God is seated there now. The God of our Lord Jesus Christ is present. He is present. What is my message this morning? Behold your God. Talai Lesa wenu we. Eh, musakuwapoka. Lesa wenu we. That is it. Your faith takes it from there. Your faith takes it from there. Ichichetekelo chobe nomba echifwile chaingira munomba tumonefo walabombapo Lesa obe uyu. Behold your God. This is the introduction. This is the introduction. This is what Brother Branham was told. Your message will introduce Jesus Christ to the world. Behold your God. Here he is. Lesa wenu uyu. Nshilimulepo nangu chimo, yes, but believe me, he is here. Kapwene tetumone n'ameso yobyayo. Tawaitwa kumubona muli uyo musango bati ndeko banati epo ali. Ndeko banati opo ali. Ichichetekelo chobe nga chaima epo chifwile okufika fyonse fyolekabila. You can have whatsoever thou desirest. If thou canst believe, he is here. Uti twashoka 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 lyonse tuperera apa pene. Nomba nomba moneni Lesa wenu uyu. Moneni Lesa wenu uyu. Eh? Shifwe wako Yesu Kristu uyu. Shikulu wako Yesu Kristu uyu. Huh? My God and your God. That's what Jesus says. I go to my God and your God. I go to my Father and your Father. He is here. He is here. Huh? There was a prophet sent to tell us that he is here. We are still saying the same thing. A true fivefold ministry is still telling you the same thing. Taya nangu kumo epali. Uyu. Lesa owe uyu. Tarai lesa wenuwe. That is it. Believest thou this? That's exactly right. Leso uturemu leso wabakasesema uyu wine uyu wine uyu lesa alemwa muli bakasesema bonse uyu lesa ali mwibala lya Edeni uyu lesa atipile chisoka uyu lesa atipile omushiri pamulondo wako Adamu uyu lesa uyu lesa uyu lesa wamulekele kuli Abrahamu uyu lesa wachitire uyu lesa uyu lesa amulekele kuli Mose ati ninebo nabefyo naba uyu lesa alandira ati ninjika pantu namumfa okulira kw'abaana kw'abantu bandi ninjika okwisa mukubalubula ndetuma iwe uyu lesa atumire Mose uyu lesa ali muli Mose uyu lesa uyu lesa. It keeps on going. The same God of William Branham is the same God of Paul, is the same God of our Lord Jesus Christ, is the same God of Isaiah, is the same God of Abraham, is the same God of Isaiah, is the same God. He changes not. That's why it says Jesus Christ the same yesterday. We were in Eden. Yesterday, na Abraham. He is the same God today. He is the same God forever. The same God. Jesus Christ was doing the same thing. He is the same God. Uyu ine Yesu tuli nankwe natumukwata nechebo chako natuchikwata. We know what the message is. So no one can lie to us. We know what the message is. We know he has come down with a message. Lyonse ngaika esa nobupingushi. Esa nobupingushi nokwikalika aika nobupingushi. Kupingula na bwinga nokupingula balechikana. Wewe achitetekela iwe. You are the sinless, virtuous bride of the Lord Jesus Christ. You didn't even do it. That is the judgment for the bride of Jesus Christ. And those that turn it down, they have the same judgment. Because this is white throne. Kapingulo mwine epwali. Kapingulo mwine epwali. Ineta pali ukambe pesho ofinkalana je ine nalibilile okusokolola tepo muli. Tapali fimbyo foninga chita. Kusokolola tile pwali. Ichichetekelo chowe nomba ichifure cha tola. Ero twala mune chichetekelo chowe fo chinga chita no busokololo. Nabwinga wa kwa Yesu Kristu, icitetekelo cakwe calamwenga kukwiluka ati Lesa opwali. Nga aishiba ati Lesa opwali, there is nothing that can stand in her way. She becomes an invincible army. She will do exploits. Behold your God. Behold your God. We have come to the end of the message. We have come to the end of what Brother Branham preached. We've come to the end of that. What was the ending of it? God Himself becomes visible to the people. God Himself. Twamona umupashi. The next thing we are going to see is the flesh of the Lord Jesus Christ coming and going up to meet Him in the air. That is that. If you can't see what's here now, you get confused. Eh? Behold your God. I hope the Lord reveals it to you. Let's stand. Very simple faith. Just believe. Eh? As Brother Branham atebenwa kalwimbo, only believe. Only believe. That's it. All you have to do is just believe. There's nothing that is... Just believe. Just believe that His presence is here. Just believe. Tefyako bacho baletwe batitulelenganya ukutekwelenganya. Filana myebele papa Wednesday tech munwechi. This is reality. This is reality. It's not a vision. Vision tu achitona chimuna china chimuna chimifikesa chitikoko ichi te chimonwa ndeko ebe Filipo ndeko banati leso pwali leso mwine lesa wa makayonse. May your faith touch him this morning. Eh? Konso kukabila wachisa na kubika pa mutima wobe linde pepa. Konso kukabila fyonse pa mutima wobe. Just believe. Mwelesa ninchetekera tepo muli moneni ubwafya bwandi. Eh? Uyo umono mutima. Umone fili mutima wobe. Uishiye fwe ulepita mwene nshishibe. But he knows all about it. You can talk to him. Tell him. Have faith. All right, let's pray. Heavenly Father, Lord God, I preach this and I leave it where it's supposed to be left. And here is the message. Behold your God. And Father, I know that the bride will pick up on this to know that all things are possible. You are here, Heavenly Father. All things are possible. I commit your children in there, to you, O God, that, Lord, as they have faith, grant unto each one as they have need. You are greater than their problems. You are greater than what it is that they're going through. And I know, Lord, that once this revelation breaks and they recognize who is here, they recognize who came down, then there's nothing that can stand in their way. Satan cannot do a thing about her. I pray, oh God, committing each and everyone into your hands, and ask, Lord God, that this revelation, may they see it, may they understand it. And may every problem that they came with, may it dissolve here in holy presence. May whatever it is, oh God, that they desire, if it be thy will, may it be granted unto each and every one of them. Heal the sick, oh God. Forgive the sins of your children. I put myself in with them also. Grant it, O God. I ask it believing. Thou knowest what is in my heart. We stand in your presence. May your will be done. As I ask all this believing through the blessed name of Jesus Christ. Amen. Okay. God bless you.